Let's get started. Masukkan Kita aduk sampai rata. Ini saya kasih lihat. Kita taruh dalam. Tetes ya. Lagi ya. Maaf ya terlalu banyak. Aduk sampai merata ya teman-teman. Bagus ada lagi. Lengket. Apa? Masukkan lagi. Gomnya. teman. Udah jadi. Udah mau hampir jadi teman-teman. So lengket kalau BBM atau gitar. Ini yang sudah jadinya teman-teman ya. Rasanya cicip. Aduh, ya tuh udah mau jadi. Maaf ya kalau keluar busanya. Ngaduk. Bilang aduk. Biar aduk pakai tangan supaya cepat jadi. Sudah jadi teman-teman. Sekarang kita mainkan. Tidak bunyi. Sama kan kayak ini. Tapi ini tapi